Мельвановикс Владимир Дмитриевич, мон Боляень Сыресь. Пшкадян тонеть олячив Рав-Урал ломанькуронть мелензэ коряс. Пургаз инязоронтень, ине ушманветицянтень, Саран ошсо кеврунгонь стявтомадонть. Те иень эйзюрковсто Эрзянь Инекужонь топавтома курось сёрмадсь сёрма Тултаевнень Пётр Николаевичнень, Саран ошонь прявтонтень. Сёрмасонть ёвтазь энялдома максомс путома тарка Пургазонь кеврунгонтень. Пётр Николаевичень эрзянь проблематнень вановттонзо содазь, Минек улить кавтолдоманок, таркань максомадонть. Сёрмадтанок Пётр Николаевичень аволь васенцеде. Ды аволь ансяк сонензэ. Кемень иеть ды ламо сёрмат. Секс минь анокстынек сёрмат Европань эрьва масторонь прявтонтень, энялдозь ургатемс мельпутомасост Мордовиясо ситуациянтень. Ситуациянтень, зярдо Мордовиянь кирдивиесь, конань вейкесь тёкшмельтнеде, теемс условийть эрзя ды мокшонь раськетнень ванстамонтень ды седе тов касомантень, сынст кортамотнень, культурань ды эрямопингень кадомапелень ванстамонтень, аволь ансяк а лезды, ды мекевланг, моли каршо, а максы эрзятненень путомс Кеврунго эсь эрзянь маралянтень. Секс минек ули меленек энялдомс Европань прявтнэнь икеле те ситуациянть, проблеманть витнемасо лездамодонть. Ансяк эрзятнень ютксо улить ломать, конат паро мельсэ арнезь арсить тондеть кода ломанде, истя республикань прявттояк. Сынь ламоксть мелькстнесть, пшкадемс васняяк тонеть, мезе минь тейтянок. Минек ялгатнень позициясь кармавтымизь минек эшкемс ве ёнов First Nations Organizations ды Unrepresented United Nations марто кортавтоматнень. Эрзятне а вешить республикань пельде ярмак. Те ине культурологической инициативантень, кона кепедьсы республикань туризмань потенциалонть, ярмактне пурназь эрзя раськесэнть ды сонезэ лездыцятнесэ. Миненек эряви тарка Пургаз инязоронтень кеврунгонь путомантень. Минь а содатанок, Кодат Мордовиянь кирдивиесь муи тувталт а максомс эрзятненень эсь тиринь масторсонть, эсь ёжоэлесэнть, эсь ярмаконь лангс кепедстемс Пургаз инязоронтень кеврунгонть. Ансяк минь кемтянок, тонть саты кирдивиеть ды ёжомелеть минек инициативанть кувалт паро мельспрамос. Учотанок. Мелеть ванозь Боляень Сыресь.